proszę pana, ja nie mówię się dziewczynami. A co to będzie? A co nie idziemy. Cicho! Słyszę, tak, to on! Tra, ta, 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 bim, bam, bom! Misz! To nie kabareton! Bimbasz sobie, małpiszon! O, pardon, pardon, pardon! Niech gra Jagiellonów dzwon! Wszystkich dzwonów hegemon! Mądry jak sam Salomon! Potężny jak faraon! Dzwonów Corleone Don! Czy nim trzęsie Parkinson? Zabić! Kyrie eleison! Od durniów nas, panie, chroń. Słuchaj i historię chłoń. Było tak. Ten maszkaron, bo na podły był babon. Najsłodsza Zygmunta żon, trochę bał się bony on. Mój Zygmuncie! Rzekła doń. Może byś tak jaki dzwon ufundował? Po co dzwon? Król się pyta. No bo on w świecie twój dosławi tron, no i mnie najlepszą z żon. Co? No dobra, najlepszą z żon. Ten dzwon jak magnetofon. Wspomnij króla, co jak dzwon serce wielkie miał i plon piękny zaśmiał. A choć zgon go zabierze, to wciąż on mądry, dzielny Jagiellon.
Rzeczpospolitej patronki. Nie był skąpy Harpagon. Zygmunt cały swój bilon. Na dzisiejszy szmal? O. Milion. Dał mistrzowi, aby on mistrz szans pechem odlał dwom. Król mistrzowi ściska dłoń. Daje trzos i mówi don. Warunek sine qua non. Musi cudny głos mieć dzwon. Chodzi mi o to, by głos dzwonu giętki powiedział wszystko, co król postanowi. Czasem był jako piorun jasny, plętki, a czasem smętny jako pieśń stepowa. Tak, tu przewróćmy parę stron. Mistrz Bechem robi dzwon. Syna miedzi czystej złom. Stop sekretny i szablon, by i dźwięk był, i fason. Bo to dzwonny był czempion. Mistrz? Skończyłem. Oto on. Czytam. Tak okrzcili dzwon. Gdziekolwiek głos tego dzwonu dojdzie, niech daleko odstąpi moc nieprzyjaciół, cień widm, uderzenie piorunów, siła grzmotów, klęska burz i wszelkich huraganów. Powiedzi dzwon przez Kraków sławkowską korowodem. Tak pierwszy raz się witał dzwon z babelskim grodem. Chłopcy biją w topory pobłękitniałe od nieba, w tarcze rude od świateł biją pachołki służebne. Co ogromny, potężny dzwon się wśród dymów koleba, koroną złotą ołuki rzekłbyś oparty pod niebne. Rynek, Wawel i tysiąc mocarzy na sznurze dzwon z siłą straszną ciągnie i jest już na górze zygmuntowskiej wieżycy. Drży, lecz wciąż milczący, jak gdyby zbierał siły w sercu jego śpiące. Na ten czas Zygmunt chwycił na sznurach przypięty swój dzwon królewski, dumny, narodowy, święty. Całej swej mocy użył z samej głębi duszy, żeby dzwon rozkołysać, serce w nim poruszyć. I zagrał dzwon jak wicher, niewstrzymanym dechem niesie w naród muzykę i podwaja echem. Tak, 13 lipca roku pamiętnego, roku 1521, pierwszy raz zagrał Zygmunt. Aż zadrżały mury Krakowa i dostojny hymn uderzył w chmury. Jakbyś tam był? Znalazłem u Norwida. Cytowanie Norwida nie przynosi wstyda. I głosił dzwon Polskę od zenitu wszech doskonałości dziejów wziętą hymnem zachwytu Polskę przemienionych kołodziejów. Jest w graniu dzwonu cała historia krótka. Czasem odzew dźwięczący, rzeźki jak pobudka do szabli, do wolności. A czasem dzwon smutny, dzwon trwogi, dzwon pogrzebny, kiedy los okrutny nieszczęścia na nas zsyłał. Lecz zawsze jest z nami i każdą ważną chwilę swoimi tonami głosi, uświęca. Oto dziś, dzień krwi i chwały, oby dniem wskrzeszenia był, śpiewa dzwon wspaniały. Od 5 wieków. Dziś na zwycięstwa i żałoby głosi Zygmunt dzwon. Gdy król na świat przychodził i kiedy umierał, kiedy królową sobie monarcha wybierał, uderzał dzwon. Gdy pruski hołd przyjmował król Zygmunt w Krakowie i gdy zaraza ludu wytraciła mrowie, uderzał dzwon. Gdy Jan powracał mężny z wiedeńskiej wiktorii, gdy naczelnik Tadeusz przysięgał nam w glorii, uderzał dzwon. Kiedy 3 maja brzmiał polonez wzniosły i kiedy targowica zdradę nam przyniosła, uderzał dzwon. Gdy mrok niewoli ducha ludowi odbierał, marsz Dąbrowski do Polski wołał, wiarę wspierał, uderzał dzwon. Gdy w kaplicy spoczęli
królom równi wieszczy, gdy jutrzenka wolności rozbłysła nam wreszcie, uderzał dzwonek. Gdy marszałek sen znalazł w krypcie srebrnych dzwonów, wojny czas i w czas nędzny zarazy czerwonej, uderzał dzwon. I póki na Wawelu dzwon Zygmunta bije, póty trwa wolna Polska, naród wolny żyje. Uderza dzwon. Uderza dzwon. Uderza dzwon. Uderza dzwon. Uderza dzwon. Uderza dzwon. Idzie muzyka dzwonu coraz szersza, dalsza, coraz cichsza i coraz czystsza, doskonalsza, aż znika gdzieś daleko, gdzieś na niebios progu. A czasem głosem dzwonu przemawiał głos Boga. Co? Nie pamiętasz? Był wieczór, jesień. Wtem głos się dzwonu nad miastem niesie, czysty, radosny, szczęśliwy, wzniosły, gdy z Rzymu ptaki wieść mu przyniosły. Juliusz przewidział to. Jak to wierzyć? Tak, każdy mówił wtedy ten wiersz. Pośród niesnasek Pan Bóg uderza w ogromny dzwon. Dla słowiańskiego oto papieża otworzył tron. Niebo się nad nim piękne otworzy, uderzy dzwon, bo on na świecie stanął i tworzy i świat, i tron. Odtąd tu często witał go dzwon. A to o dzwonie powiedział on. Ileż przeżyć i wspomnień budzi w nas głos tego królewskiego dzwonu. Brzmi w tym uroczystym graniu modlitwa wieków o wolność i pomyślność ojczyzny, a równocześnie jakieś wezwanie do uwalniania serc od wszystkiego, co jej może szkodzić, i do wznoszenia ducha ku tym wartościom, które nasze pokolenie przejęło ze wspaniałej tradycji ojców. A kiedy Pan go z ziemi odwołał, dzwon sercem płakał za nim i wołał. Jak samo życie, Zygmunta głos, radosny, smętny, gniewny, podniosły, on głosi wszystko, co niesie los i co na zawsze ma z nami zostać. A w czas zarazy? W pandemii czas. Nadzieję głosi. On nigdy nas nie zawiedzi. Od zła nas chroń i dziś, jak zawsze, Zygmuncie dzwoń. I za lat 500 to migiem wleci. Znów sztuczkę, jaką na tysiąclecie dzwonu Zygmunta napisze Bon. Znów na ją na rynku wyreżyseruje Zoń. Nie takie klęski przetrwa nasz dzwon. Po wieki wieku Zygmuncie dzwoń! Thank you.
nie, ja nie, panie, ja nie. Rano wstań, rano wstań. Wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją. Rano wstań, rano wstań. Panie, ja nie, panie, ja nie. Rano wstań, rano wstań. Wszystkie dzwony biją. Thank you.
i których zmarłych pamięć pozostała święta, Zygmunt nam przypomina. On jest pamięć nasza. On nam, co w życiu ważne, swym tonem ogłasza. Z nami muzyka dzwonu, coraz szersza, dalsza, coraz cichsza i coraz czystsza, doskonalsza. Niech wiedzie nas wysoko, aż do gwiazd na niebie. Zygmuncie, śpiewaj dla nas, my słuchamy ciebie.